ngolau cannwyll. Mae'n hyfryd i weld lot o wynebau anghyfarwydd. Fe enw yw Emyr. Fi yw gweinidog yr eglwys yma, a wir, ni'n falch o'ch gweld chi a croeso cynnes un plith ni. Os mae dyma'r tro cyntaf i chi fod yn yr adeilad, wel na, cyn hynny, if there's anyone here who doesn't speak Welsh, you should have been offered a translation headset on your way in. If you didn't receive one, then please make someone aware of that and go back out to the front, and someone will make sure that you have one so that you can follow along. Os mae dyma'ch tro cyntaf chi yn yr adeilad, just byddwch yn wyliadwrus, o dan y seddi, mae yna bariau metal sydd yn gresogi yr ystafell yma. Maen nhw'n mynd yn boeth iawn, felly mae rai ambell un wedi toddi esgid neu handbag, so just please byddwch yn ofalus. Wrth feddwl am bethau'n toddi, mae yna ganhwyllau, fel byddwch chi'n disgwyl. Os oedd tân, a ni ddim yn disgwyl hynny, o petai tân, right, mae'r brif fynedfa yw'r ffordd i fynd. Okay? Os oes problem fyna, chi hefyd yn gallu mynd trwy'r drws yma a lawr y llwybr ar ochr yr adeilad. Ond ni ddim yn rhaid gweld unrhyw broblemau fel hynny. Os ych chi angen toilet, mae'r toiledau eto trwy'r drws yma a lawr y corridor ar y chwith, neu chi'n gallu mynd mas trwy'r ffrant a rownd yr ochr i gyrraedd y toiledau. Please aroswch ar y diwedd, ni'n mynd i gael mince pies a diodydd poeth ac amser i sgwrsio a chymdeithasu gyda'n gilydd. Wel, gen i weddio, na i weddio ar Dduw wrth i ni ddechrau yr oedfa yma. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch i ti am yr amser yma efo'n gilydd heno. I ni'n diolch i ti am gyfle i ddod ac i ganu Carolau. I ni'n diolch am gyfle i ddarllen o'r Beibl ac i glywed a cael ein atgoffa am yr arglwydd Iesu Grist. A reswm pam ein bod ni'n dathlu yn Nadolig, sef fod wedi dod i'r byd ein mwyn ni. A ni'n gofyn arglwydd arnos i fod yn agos ato ni nawr, helpa ni, siarad â ni. Am bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr, gan bod hi yn oedfa yng ngolau cannwyll, y thema fi wedi dewis ar gyfer y noson yw goleuni. Goleuni. Ni'n mynd i feddwl am yr cysylltiad rhwng y Nadolig a goleuni. Mae goleuni'n thema sy'n ymddangos yn gyson iawn yn hanes y Nadolig. A fi eisiau dechrau felly trwy ddarllen rai geiriau i chi, rai o'r geiriau mwyaf shocking erioed. Geiriau ddwedodd yr arglwydd Iesu Grist amdano fe ei hun. Falle bych chi wedi clywed y geiriau yma o'r blaen, ond fi eisiau chi wir ystyried be mae'n dweud, achos os i ni'n cymryd y geiriau yma o ddifri, mae'n rhaid i ni holi'n hun, wel, pwy yw Iesu te? Pwy mae'n dweud yw e? Gwrandewch ar hyn, meddai Iesu, my fi yw goleuni'r byd. Ni bydd neb sy'n fy nghanlu ni beth yn rhodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Meddyliwch am hynny. Dyn, person fel chi a fi, yn dweud, my fi yw goleuni'r byd. Right? Nid yr haul, nid cannwyll, ffug fel hyn, nid unrhyw ffynhonnell arall, ond fi, meddai Iesu, yw goleuni'r byd. Fi yw goleuni'r bywyd. A ni'n mynd i weld, mae nid just syniad Iesu oedd hyn amdano fe hun, ond dyma oedd Duw wedi dweud dros y canrifoedd fyddai yn wir amdano fe. Wel, mae'n amser i ni ganu carol. A'n carol gyntaf ni heno yw rhif 28, os ydych chi llyfryn, ond bydd y geiriau ar y sgrin. Gynt, y methlem dinas Dafydd, yr oedd beidir ychen myd. Yno roedd mam a'i maban, heb ond preseb iddo'n gryd. Mair oedd enw'r forwyn fam, Iesu Grist ei mab di nam. Nawn ni sefyll i ganu, yn gilydd.
Ni'n mynd i gael ein darlleniad cyntaf am y goleuni, a mae Cai ar ei ffordd ymlaen i ddarllen i ni nawr. Ond ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fi mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt, bu cam drin ar wlad Sabrinon a gwlad Naftali, ond ar ôl hyn, bydd yn anrhydeddu Galileu'r cenhedloes ar ffordd y môr dros yr Iorddonen. Y bobl oedd yn ffodio mewn tywyllwch a welodd yn leini mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad o garreg didew a gafodd lewych gore. Anheiliant o roles iddynt. Chwanegais lawenydd, llawen hant wrth flaen fel yn adeg y cynheuaf. Oherwydd drylliant yr iau oedd yn farch iddynt, a'r croesfawr oedd ar ei hysgwydd, a'r ffôn oedd gan ei gyrwr, fel yn nis Midain. O besgyd ar droed, ryfelodd mewn ysgarmes, a ffordd dy lledyn wedi drybeidu yn gwaed fel llosgyr, fel tanwyd. Canes bach gyda aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysbryd, fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, Duw Gadan, tad bysol, tywyllwch heddwch. Ni bydd diwedd ar ei gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch. Iosef Dafydd, a'i frenhina, ffyniniaeth, yw'r sefydlu'n Gadan a barw a chyfiander. O hyn a hyd beth, y sil a'r glwydd lluoedd yn gwneud hyn. Diolch am ei ail. Diolch i ti, Cai. Un o'r pethau amlwg mae goleuni'n gwneud yw dangos pethau. Ynddo fe? Dangos ein sefyllfa, roi goleuni ar y mater, dangos y ffordd i ni. Mae dy fi atgof, chi roed i bod mewn pwll glo? Pan o'n i'n blentyn, eithon ni ar drip i'r Big Pit. A fi'n cofio fe nawr, chymod, sa'n gwybod pa mor hen o'n i, ond fi'n cofio mynd lawr, o'n i lawr yn ddwfn yn yr pwll yma, a dyma nhw'n troi'r goleadau i gyd off. Tywyllwch llwyr. O'n i methu gweld dim byd. O'n i ar goll. Ar goll, methu ffind o'n ffordd mas. Chymod, oedd e cyn y dyddiau pan oedd chi ffôn efo torch arno fe ym hobman, bydden ni, os o'n nhw ddim di roi'r golau mlaen, bydden ni dal yn stuck yna heddi. Dim ffordd allan. Chi wedi bod mewn sefyllfa tebyg? O dyna'r ddarlun mae Isaiah'n roi i ni, yn dyfe, y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch. Y rai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew. Tywyllwch, llwyr, methu ffeindio'i ffordd ar goll. Methu gweld ei sefyllfa, methu gweld ei hangen. A mae'r Beibl yn dweud, mae dyna yw'n sefyllfa ni. Ond, y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni. Y rai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Mae Isaiah'n dweud i'r bobl yma fel ni sy'n byw mewn byd tywyll, anobeithiol, mae'r goleuni mynd i ddod. Mae'r goleuni mynd i lywyrchu arno ni ac yn mynd i ddangos y ffordd i ni. Oedd Isaiah'n ysgrifennu rhyw 700 mlynedd cyn geni Crist, ond mae'n dweud bod na fachgen yn mynd i cael ei eni, bod na fab yn mynd i gael ei roi ni. Hynny yw, mae'r goleuni mynd i ddod i'r byd mewn person. Wel, nawn ni ganu carol arall cyn mynd ymlaen. Carol rhif 46. 46. O, ddirgelwch mawr dywioldeb, Duw yn natur dyn. Tad a brenin rhagwyddoldeb yn natur dyn. O, holl ryfeddodau'r nefoedd, dyma'r fwyaf ei dymderoedd. Testyn mawl di derfyn oesoedd, Duw yn natur dyn. Nawn ni sefyll i ganu.
Bedwyr yn mynd i roi'n darlleniad nesaf ni. Diolch Bed. Ni am ddarllen o Malachi penod 4, adnod 1 i 5. Weler dydd yn dod, yn llosgi fel ffwrnais, pan fydd yr holl rai balch a'r holl wneithurwyr drwg yn sofl. Bydd y dydd hwn sy'n dod yn ei llosgi, meddai'r arglwydd y lluoedd. Heb adael iddynt na gwreiddyn na chynen. Ond i chwi sy'n ofni fy enw, fe gyfyd hael cyfiawnder a meddyginiaeth yn ei esgyll, ac fe ewch allan a llamu fel sioe wedi ei gollwng. Fe sathrwch yr ai drwg, oherwydd byddant fel lludw dan wadnau eich traed, ar y dydd pan weithredaf, mydd arglwydd y lluoedd. Cofiwch gyfraith fy ngwas Moses, a deddfau a ordeiniadau a orchmynais iddo, yn Horeb ar gyfer Israel gyfan. Wele, fi'n anfon atwch Elias, y proffwyd cyn dod dydd mawr ac ofnadwy yr arglwydd. Diolch ti Bed. Lly mor bell ni wedi gweld mae goleuni yn gallu'n harwain ni, dangos y ffordd i ni. Fan hyn, mae Malachi'n rhoi darlun gwahanol, dweud rhywbeth pellach i ni am yr goleuni yma. Mae'r goleuni yma yn gallu puro ac yn gallu iachau. Mae'n sôn am hael cyfiawnder yn codi, efo meddyginiaeth yn ei esgyll. O'n i'n cael yn atgoffa o'r stori yna, The Secret Garden. Chi'n cofio'r stori? Falle wnaeth chi weld y ffilm fel fi pan o'ch chi'n iau. Mae'n stori am ferch bach sy'n mynd i fyw yn y wlad gyda'i wncl hi. Ac mae'n byw yn y tŷ mawr yma, mae'n eitha unig, a mae'n clywed y synau rhyfedd yma. Mae'n mynd i chwilio beth sy'n mynd mlaen ac yn ffeindio bachgen i chefnder hi. A mae'r cefnder yma, mae'n driennus. Mae'n sal, mae'n y gwely, dwi'n methu cerdded, ac mae'r ffenestri i gyd i cau, mae'r llenni i gyd i cau, mae'r stafell yn dywyll. Beth sy'n digwydd? Mae'r goleuni yn dod i fewn i'w fywyd e, mae hi'n agor y ffenestri, mae'n rwygo'r llenni ar agor, a mae e yn cryfhau. Mae'r salwch a'r drygioni a'r aflendid fel petai'n cael ei losgi i ffwrdd, ac yn y goleuni mae e yn cael bywyd newydd. A mae e yn mynd mas gyda hi i redeg ac i llamu ac i chwarae. Ond na'r darlun mae Malachi'n rhoi ni fan hyn, mae'n dweud pan bydd y goleuni yma'n dod, mae'n mynd i wneud ddau beth. Mae'n mynd i cael gwared ar y drygioni, fel tân yn llosgi ac yn puro metal gan adael rhywbeth disglair a da ar ôl. Mae'r haul yma mynd i godi ac fe ewch allan a llamu fel lloi. Hynny fel gwartheg ifanc yn dod allan ar ôl y gaea hir, mas i'r caeau ac yn llawen. Nawr eto, oedd Malachi yn ysgrifennu rhyw 4 neu 500 mlynedd cyn Crist. Ond yn gweld y dydd pan fydda'r haul yn dod i achub ei bobl. Dyma eiriau olaf yr Hen Testament. Mae'r Hen Testament yn gorffen ar cliffhanger. Lle mae e? Lle mae'r goleuni? Lle mae'r haul yma sydd yn mynd i ddod? Ond mae'n Carol nesaf ni yn sôn am wawrio. Dyma un o garolau mawr y Gymraeg, welen gwawrio, ddydd i'n gofio. Genir seilo gorau swydd, wele ddynion mwy na moddion yn dod a'r rhoddion iddo yn rhwydd. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu.
Mae'n gweud fyna bod yr Hen Testament yn gorffen ar cliffhanger. Mae Malachi yn dweud mae'r goleuni yma, mae'n dod, a cyn bod Duw ei hun yn dod, un plith ni, mae'n mynd i anfon proffwyd. Proffwyd Elias i baratoi'r ffordd. Nawr, ni'n neidio ymlaen i'r Testament Newydd, a ni'n gweld mae addewid Duw yn cael ei gyflawni. Mae yna ddyn yn dod, dyn o'r enw Ioan. Mae'n dod yn nerth ac ysbryd Elias i baratoi'r ffordd ar gyfer geni Iesu. A mae Elen yn mynd i ddod ymlaen nawr i ddarllen geiriau Sacharias, tad Ioan, am Ioan ac yna am yr un oedd Ioan yn paratoi'r ffordd ar ei gyfer. Diolch, Elen. Bendigedig fydd o arglwydd Dduw Israel a mydd o ymweld â'i bobl eu prynu i ryddid. Cododd waredigaeth gadarn i ni yn hyd Dafydd ei was, fel llyfarod trwy enau ei berffwydi sanctaidd yn yr oesoedd a fu. Gwaredigaeth rhag ein gylynion ac o afal pawb sydd yn ein casau, fel y hyn y cymerodd Drwy ar ein hynafiaid a chofio ei gyfamod sanctaidd, y llw a dyngod wrth Abraham ein tad, y rhoddau i ni gael ein hachub o afal gylynion, a'i oddoli yn ddiofyn mewn sancteiddrwydd a chyddiawnder, ger ei fron ef holl ddyddiau ein bywyd. A thithau fy mhlentyn, gelwyr di yn broffwyd y gwrychaf, oherwydd bydd ni'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei lwybrau, i roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy fyddeiant ei bychodau. Hyn yw tregaredd calon ein Duw. Fe ddaw ar wawr ddydd o ddiechod yn plith, i lywyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau, a chyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Yr oedd y plentyn yn tyfu ac yn cryfhau yn ei ysbryd, a bu yn yr anialwch hyd y dydd at dangoswydydd i Israel. Diolch i ti, Elen. Ni wedi gweld mae goleuni yn dangos y ffordd, mae goleuni'n gallu piro, ond fan hyn mae'n dod hyd yn oed yn fwy amlwg nag yw e. Mae'r goleuni yma sy'n mynd i ddod, mae'n mynd i wneud pob math o bethau, mae'n mynd i achub o afael gelynion, mae'n mynd i ddelio gyda ofn a braw. A beth yw'r peth penna mae'r goleuni yma mynd i wneud? Mae'n mynd i roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy faddeuant ei pechodau. Hyn yw tregaredd calon ein Duw, fe ddaw ar wawr ddydd oddi uchod un plith, i lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau. Mae goleuni yn dod â bywyd a gobaith. Ni'n hoffi yn ein tŷ ni tyfu planhigion, houseplants. Maen nhw'n boblogaidd iawn, fi'n siŵr bod ydych chi rai yn eich tŷ chi. Yr her gyda planhigion fel hyn yw sicrhau bod nhw'n cael y maint cywir o olau, yn dyfa? Y math cywir o olau, chi angen rhoi nhw yn y lle iawn. A maen nhw gyd angen golau. A dyn nhw ddim yn ei lwyddo os ych chi'n rhoi nhw yn y cwtch dan star, ydyn nhw, yn y tywyllwch. Na, maen nhw angen goleuni, achos goleuni sydd yn rhoi bywyd iddyn nhw. A dyna mae Sacharias yn dweud fan hyn. Mae'n adeiladu ar y pethau ni wedi gweld yn barod yn dydy. Mae'n dweud, mae'r byd yma mewn tywyllwch. Mae pobl ein byd ni ar goll. I ni yn eistedd yn hywyllwch cysgod angau, a ni methu ffind o'n ffordd ein hunan allan. Mae'r goleuni ar ei ffordd. Ond pan mae'n dod, nag yw hynny'n codi dychryn arno ni, achos ni'n gwybod pa mor ddrwg ydyn ni. Ond na, be mae'r goleuni yma'n mynd i'w wneud, mae'n mynd i roi maddeuant pechodau. Mae Sacharias yn sôn fan hyn am yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw yr wawr ddydd sydd yn dod i lawr oddi uchod. Fe yw hael cyfiawnder. Fe yw goleuni'r byd sy'n dod mwyn rhoi bywyd a maddeuant. Sut mae'n gwneud hynny? Wel,
wrth i ni ddarllen ymlaen, ni'n clywed yn dyn ni fod yr arglwydd Iesu nid yn unig wedi cael ei eni, ond fod e wedi marw. Ac wrth i Iesu farw ar y groes, chi'n cofio beth sy'n digwydd? Mae'r byd yn mynd yn dywyll. Mae'r haul yn mynd yn dywyll. Ar y groes mae Iesu yn profi ein gwendid ni. Mae'n cymryd ein euogrwydd ni. Mae'n cymryd ein tywyllwch ni, ein cosb ni, ein holl angen ni arno fe ei hun. Mwyn i ni gael maddeuant, mwyn i ni gael gwaredigaeth, mwyn i ni gerdded ar hyd ffordd tangnefedd. Dyna pam i ni'n dathlu yn Nadolig. Wel, ni'n mynd i ganu carol nawr sy'n sôn am y geni yma, rhif 56. Tawel yw'r nos. Sanctaidd yw'r nos, cysgu'n byr mae Bethlem dlos. Mair a Joseph yn gwylio ynghyd Iesu'r baban bach yn ei gryd, gwsg ein efolaidd hun. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Un darlleniad ola gennym ni yma, Ceri mynd i ddod ymlaen i ddarllen i ni nawr. Ar 14 adnod gyntaf. Yn y dechreuad yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef,
ni wnaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni'n llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd fohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd, rhoi sydd yn twy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed, nac o wyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig anedig fab yn dod oddi wrth y tad. Diolch iddo. Diolch, Ceri. Lle ni wedi bod yn meddwl am y thema yma o goleuni. Mae goleuni'n gymaint rhan o'r Nadolig. Fi'n siŵr bod ni gyd ein goleadau lan yn ein cartrefi. Mae dyn ni rhyw ddyn eira bach od efo goleadau yna fel flaen y tŷ, peidiwch gofyn. Ond ni gyd yn gwybod yn dyn ni, fe ni trial tynnu a rai o'r syniadau yma, ni gyd yn gwybod yn reddfol y syniad yma, be mae'n cyfle i goleuni yng nghanol y tywyllwch. Y goleuni yma sy'n dangos y ffordd, yn dangos ein hangen i ni. Yr goleuni yma sydd yn gallu rhoi bywyd a gobaith a llawenydd, ond hefyd sydd yn gallu trechu'r tywyllwch. Fel ni wedi clywed, Iesu yw y goleuni yma. Fe yw'r un sydd wedi dod i'n plith ni. Ynddo ef roedd bywyd a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Fe yw'r gair a ddaeth yn gnawd a phreswylio ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Fe yw'r un, y goleuni sydd wedi dod i lawr i ganol y tywyllwch, i lywyrchu yn y tywyllwch, llywyrchu arno ni. A felly wrth i ni dynnu at y diwedd heno, y cwestiwn fi eisiau gofyn i chi, wel, swn i chi'n ymateb i'r goleuni yma? Os chi'n mynd ar wyliau i rywle poeth, efo lot o haul, chi fel arfer yn cael dau math o berson yn di chi. Mae rai pobl sydd wrth eu bodde gyda'r haul. A maen nhw mas am oriau, yn torheilio, dyn nhw methu cael digon o'r vitamin D neu beth bynnag, a maen nhw yna, maen nhw wrth eu bodde. Ydych chi eraill sydd yn cuddio. Maen nhw'n aros yn y cysgod, dyn nhw ddim eisiau bod mas dan y golau yna. Mae toriad gwawr ar ddechrau dydd yn gallu dod â gobaith i rai sydd wedi bod yn ofnus yn ystod y nos, ond i eraill, maen nhw eisiau cuddio dan y dwfau. Mae'r un peth yn wir dyn ni'n gallu ymateb mewn gwahanol ffyrdd i oleuni, ni'n gallu ymateb mewn gwahanol ffyrdd i'r arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio'r geiriau yna darllenes i ar y dechrau? Mae Iesu'n dweud, mae fi yw goleuni'r byd. Ni bydd neb sy'n fy nghanlyn i byth yn rhodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Mae Iesu'n dweud, fi wedi dod i ddisgleirio arno chi. Fi wedi dod i ddangos y ffordd i chi. Fi wedi dod i ddangos eich hangen i chi ac i roi bywyd a maddeuant i chi. A fi eisiau chi fy nilyn ni. Fi eisiau achub chi o'r tywyllwch. Fi eisiau dod â chi allan o'r tywyllwch a ddim aros yng nghysgod marwolaeth mwyach, ond dilyn fi. Cerdded ym ngoleuni i. Wel, swn ni'n mynd i ymateb i hynny? Dau ddewis sydd mewn gwirionedd.
Ni naillai yn rhoi'n ffydd ni ynddo fe, yn credu ynddo fe, ac yn troi ffwrdd o'n hen ffordd o fyw ac yn ei ddilyn ni. Neu ni'n aros yn y tywyllwch, yn cuddio o'r goleuni. Does na ddim opsiwn arall. Mae Iesu'n dweud, mae fi yw goleuni'r byd. Does na ddim goleuni arall. Does na ddim ffordd arall. Yr unig obaith sydd gennym ni, yr unig ffordd i gael maddeuant, yr unig ffordd i gael perthynas gyda Duw, yr unig ffordd i gael bywyd yw trwy dilyn goleuni yr arglwydd Iesu Grist. Dros y Nadolig yma, wrth i chi cynnau cynhwyllau, wrth i chi gael tân falle yn y tŷ, wrth i chi gael goleuad ar y goeden, a'r holl goleuadau eraill. Gai anwch chi jyst i feddwl am hyn. Cofio Iesu, goleuni'r byd, a gofyn i chi na, wel ydw i yn cerdded yn ei oleuni e. Diolch iddo. Gai ddiolch i chi am ddod heno, mae wedi bod yn hyfryd i gael eich cwmni chi, gobeithio bod chi wedi mwynhau, wedi profi bendith. Peidiwch rithro i ffwrdd, mae yna baned ar y diwedd, mae yna bob math o bethau i fwyta. Gai jyst nodi hefyd o gwmpas y lle, mae yna cylchgronau, mae rhain yn rad ac am ddim ewch ar rai, mae yna wybodaeth am pethau eraill sydd ymlaen dros y Nadolig, pethau eraill sydd ymlaen dyn ni yn y flwyddyn newydd, a bydd e'n dda i gael eich cwmni chi yn y pethau hynny hefyd. Wrth i ni orffen, yn ei ganu carol arall. Rhif 14. Clywch, lir nef, yn seinio ni'n henffych eni, ceidwad dyn. Mae'r ail bennill yn dweud hyn, Crys tad tragwyddoldeb yw, a disgleirdeb wyneb dim. Cadarn ior a ddaeth ei hun gwnaeth ei babell gyda dyn. Gweled ddiwdod yn y cnawd, dwyfol fab i ddyn yn frawd. Duw yn ddyn fe enaid gwel, Iesu ein Emmanuel. Clywch lir nef yn seinio ni'n henffych eni, ceidwad dyn. Yn ei sefyll i ganu.
ni weddio. Arglwydd i ni yn diolch i ti nawr am y cwbl i ni di darllen a di canu efo'n gilydd. A ni'n gofyn ei di'n helpu ni heno wrth i ni fynd adre ac i dros y Nadolig yma. Atgoffa ni bob tro ni'n gweld rhyw ole. Atgoffa ni o'r arglwydd Iesu, yr un sydd yn oleuni ac yn fywyd ynddo fe ei hun. Nawr bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.